she was a young girl, she used to play with me. I was her best friend, we were inseparably. We loved to ride our bikes, playing hide and seek, sneaking out at night, dancing in the street. I look back at the time, now I realize she loved to play with fire. Should have seen it in her eyes, I should have seen it in her eyes. Deep inside, you cry, cry, cry. Don't let your hopes die, die, die. Oh, deep inside, you cry, cry, cry. Don't let your hopes die, die, die. Oh, la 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 la. Hey, hey, hey. She fell in love for the first time. He was older than her, and then he made her do things first she wouldn't dare. She left everything behind, couldn't find a place, running through the night, losing all her faith. She drugs away the pain, turning off her lights, but still she makes it seem like everything's alright, like everything's alright. Deep inside, you cry, cry, cry. Don't let your hopes die, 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 die. Deep inside, you cry, cry, cry. Don't let your hopes die, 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 die. Deep inside, you cry, cry, cry. Ooh, don't let your hopes die, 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 die. Oh, la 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 la. Creo que hoy va a ser un día muy tranquilo, con poco viento en el náutico de Cabrera. Vamos a ver el anemómetro. Vamos. Bueno, aquí tenemos el anemómetro a 0. 0 nudos. Vamos a ver la bandera si se mueve. Parada y caída totalmente. A ver, a los de las motos, qué feo. Oh, bon dia, Joan. Què fa? Espera, què arreglaràs avui? Avui farem una màquina de fer patates fregides. A ver, vamos a ver la máquina de tu moto. Tu com estàs de vista? De què? Com tens de vista, tio? Bueno, del sol. És que tinc els ulls xungos, tio. No veus els ulls xungos, tio. Això és un 5? 1, 5? Pot ser? Està pitjor que jo, no? Calla, tio, no m'ho diguis. El Joan, l'amiga. Sense... Perquè et desperta, et fa córrer l'adrenalina, et posa en marxa i et fa descarregar tota la tensió i nervis de la setmana que vas acumulant. I en Pere és l'únic degenerat que tenim aquí. Degenerat. Estic a tope. Estic a tope, a tope, a tope. Mira que guapo que està, amb els risets.